Мин дьолум тааһа диэн коллекция ылбатаҕым дьол тааһын эрээри дьиэбэр тааһым элбээтэ эрэ. Ити дьол тааһын элбээтэ. Дьон манна дьол тааһын аҕалан өрүстэн да ылбыт буола, ким эрэ муораттан аҕалбыт буола диэн. Дьол тааһын ырыатыттан таҕыстаҕын Итири ол иһин болан үөһэттэн айдарылаабыккын холор мин көрүүбүнэн үһү. Ол иһин бол ити эйигин атын дьоннор көрөннөр буолла билэр кэнники сааһыран хайаан муударай буоллаххын үһү. Наоборот эн Ырыаһыт өссө эбиитин маннык алгысчыт курдук буолуоххун сөп. Дьолтааһын, короче, ити хайдах да связано Онон билин пока санаан күүһүнэн били хайыххын наада, харыстанан кэххин санаан күүһүнэн. Ол иһин дьолтааһын диэн ааттамматаҕым. Итинэ Таттаан, норуот ааттаатаҕа. Эн ырыаҕын таттаан, эн ырыаҕын сэргээн. Холор мин эмиэ били Дьиэбиттэн кэллим ыксаатым аҕай, Кирилл Матвеев диэн наһаа үчүгэй билэбин һэ. Онно оҕолорбор диэн наһаа биһигини ыҥырдылар, ыскыдылар. Наһаа үчүгэй били ырыаһыт кэлэрим. Атын умнаастым таһыччы баччы. Били дьолтааһын ыллыыр буол диэн. Кирилл Матвеев диэн дьылҕаларын кэллибит. Инньэ холобур норуот ити ырыанан иҥ үчүгэйдик билэр холобур. Онтон наабылар бээҕин ити ырыаҥ туга арчылыы араҥаччылыы сылдьар Аха. Наоборот, эн онтон куттаммаккын, наоборот, эн ону ылыныаххын наада эбит. Отоолун бу именно ити дьолтаан ыллаатахпына бэйэбин ыраастанаҕын, арчыланаҕын. Дьикти баайытык кэлбит ырыа вообще туспа ураты баайытык. Үөһэттэн эйиэхэ аньыыларын хайаабыттар. Ити ырыаны эйиэхэ бэлэхтээбиттэр, короче. Ол Сахаайаттан Сахаайа ылымматах тыла ити ырыаны. Билин маннык ити эттиҥ дии Сахаайа. Мин Сахаайа ылыы туран ити ырыаны хайдах представляйдаабыт эбиппин кырдьык. Ага. Сахааллаабыт туу, конечно, олох атынны ыллы. Олох атынны Хим bir хас биирдэр били подачата туга атын болор. Энергията Кини арый инник бытааннык наҕыллык буолбакаары түргэн оҕустук билиэбит. Кини кини энергетикатын тутулара. Миэнэ ола болетун Киһи киһи дууһатыгар киирэр олох. Ылынаҕын. Итинник ырыа охсунун дьикти баайытык кэлэр. Ол кэнниттэн аны ырыаһыт дьылҕатын ыллаабытым эп. Аны ырыаһыт дьылҕата эмиэ эмиэ буллаҕына эдэр киһи ханамматах. Бу ырыаны ырыаһыт дьылҕатын дьиҥ чахчы билбит ыллыыр ырыаһыт ырыата буллаа дии. Мин куттамматаҕым олохтон, кэмсиммэтэҕим олохтон талбытым эрэ талааным, байбытым эрэ ырыам диэн холор эрэ. Холор кутталаах бай эми. Аны булаҕына эми аны булаҕына ичирени сахайар этим хеп. Ырыатын батын Аны не диэн да ырыам батын бужаатын диэн. Аны булаҕына истибитим. Сахаалларын истэн баран олох тутта билээтим хэ. Оннор күчүөрэ аны тяатым. О мин Сахаайа кырыйдаҕына, бэйэм саһардахпына диэбит Сахаайа кырыйдаҕына, бэйэм саһардахпына бу эбиэт ыллыаҕым диэбит. Обязательно били билигин муода курдукчу урукку ырыалары хостоон ылан ыллыаҕым. Мин эмиэ